Bueno, estamos de parte de TopoServe en la reparación de una estación total SAOS NTS 362R. Esta estación nos vino por un problema de distanciómetro. Solucionamos el problema, ya el distanciómetro está midiendo y tirando las distancias que son. Es rápido para medir. Hemos solucionado este problema con esta estación total SAOS. Recuerde, si usted tiene alguna estación mala o un teodolito digital o nivel, nosotros somos TopoServe. Hacemos mantenimiento y calibración y reparación de estaciones total, y también vendemos equipos y accesorios. Para mayor información, llamar al 95 95 5402. Gracias.